Diyos marhay na aga po, mga tugang, matindog po sa pagpoon kan satong nobena sa satong patron, San Judas Tadeo.